Bagi setiap umat nyoe na berhala masing-masing. Dan berhala bagi umat nyoe, peugah lé Nabi, adalah dinar dan dirham. Maka nyang leubeh seulamat adalah faqdul mal. Sehingga gasien nyoe jiôh leubeh seulamat, phon peugah lé Nabi, "Laisal ghina an kasratil urudi." Tidak adalah kaya itu daripada banyak mata benda. Dijelaskan lé Imam Ghazali bahwa kaya dan gasien nyan teubeutôi jih memang hana menentukan apapun. Hana menentukan keu gét dan hana menentukan keu hana gét. Tolak ukur gasien ngon kaya nyoe gét atawa hana, pada pengaruh kaya dan gasien nyoe menghambat perjalanan sidroe hamba menuju Allah. Nyan sagai nyang menentukan. Na kaya, nyang kaya nyan menjadi penghambat. Gasien, na cit gasien nyang menjadi penghambat. Sebagaimana na kaya nyang menjadi pembantu untuk trok bak Allah, sebagaimana juga na gasien nyang menjadi pembantu untuk trok bak Allah. Sehingga meunyoe taneuk ukur, gasien ngon kaya nyoe gét atawa hana, tergantung gasien dan kaya nyoe apakah menjadi penghambat perjalanan sidroe hamba Allah menuju Allah atau tidak. Meunyoe jih menjadi penghambat perjalanan hamba menuju Allah, berarti hana gét. Tetapi meunyoe jih hanya hana menjadi penghalang, nyan berarti hana persoalan. Cuman walaupun meunan, kondisi kaya dan gasien nyoe, walaupun jih hana menjadi nilai mutlak gét ngon hana gét, tetapi ureuëng nyang udeb lam keuadaan fakir nyoe, nyan leubeh jiôh geuhnyan daripada risiko. Peue jeuet leubeh jiôh daripada risiko? Karena kecenderungan bawaan mayoritas manusia, manusia nyoe leubeh mudah dihadapi fitnah dharra, fitnah meularat, fitnah susah ketimbang menghadapi fitnah senang. Jadi fitnah sarra nyoe, fitnah menghadapi fitnah lam bentuk kebahagiaan, lam bentuk senang, nyan leubeh rumit dihadapi oleh umum manusia ketimbang menghadapi fitnah susah. Sehingga ureuëng dalam keadaan susah leubeh gampang dekat dengan Allah ketimbang dengan ureuëng dalam keadaan kaya. Nyan meunan khalqah, meunan karakter bawaan manusia. Keucuali na nyang kon meunan, sidroe-droe. Tapi sidroe-droe nyang kon meunan nyan barang langka, langka that. Maka berpijak dari inan, walamma kana khitabus syar'i ma'al kulli, manakala adalah khitab syarak itu beserta kul. Berpijak dari nyan, syariat, karena syariat nyoe mengkhitab mandum manusia, hana membeda-bedakan manusia, sehingga syariat nyoe hana geujak pandang kepada ureuëng-ureuëng langka nyan, bahwa mayoritas manusia nyoe leubeh jroh jih dalam menghadapi kondisi susah ketimbang menghadapi kondisi senang, kecuali ureuëng nyang langka-langka jih bunoe. Zajara syar'u anil ghina wa dhammah. Karena alasan demikian, maka syariat nyoe geucela kaya dan leubeh kepada geudorong tanyoe menghindari kaya. Meuseuti takalon dalam penjelasan-penjelasan, pakon leubeh geupeugalak ureuëng keu gasien. Geuyue hindari ureuëng galak keu kaya. Karena melihat karakter bawaan umum manusia bahwa lam udeb nyoe menghadapi susah nyoe leubeh ringan ketimbang menghadapi seunang. Makna jih untuk seulamat uroe akhirat manusia nyoe leubeh terjamin keuseulamatan menghadapi udeb susah ketimbang menghadapi udeb seunang. Karena umum manusia saat seunang nyoe biasa tuwoe keu Allah. Tetapi meunyoe saat susah nyan biasa cit teuingat keu Allah. Karena nyan keuh maka syariat nyoe geucela kaya. Wa faddalal faqra wa madahahu, dan geupeuleubeh ianya syariat akan keufakiran dan meumuji ianya syariah akannya keufakiran. Geucela kaya lé syariat, kemudian geuafdalkan fakir, geupeuleubeh fakir dan geupujoe fakir. Sehingga le that asar-asar nyang na dalam syariat nyoe dum nyang meumuji keufakiran dan mencela keukayaan. Pakon? Karena alasan bunoe. Hatta qalal Masih alaihi salam, sehingga neupeugah lé Al-Masih alaihi salam, peue neupeugah beliau, "La tanzuru ila amwali ahli dunya." Jangan kamu melihat kepada harta-harta ahli dunia. Sehingga neupeugah lé Nabi Isa alaihi salam. Peue neupeugah? Bék galak that tanyoe takalon keupada harta ahli dunia. Na ureuëng le harta, bék galak that i geutanyoe takalon harta gob. Pakon? "Fa inna barika amwalihim yuzhibu binuri imanikum." Karena bahwa sungguh kilauan harta-harta mereka menghilangkan ia dengan cahaya imanmu. Bék galak that taeu keupada harta-harta ahli dunia. Pakon? Sebab harta-harta nyan memang iji bersinar, memang iji berkilau. Cit ata lagak that, ata indah that. Nyan kilauan cahaya dari harta-harta ahli dunia nyan meunyoe takalon, yuzhibu binuri imanikum, akan menghilangkan cahaya iman. Cahaya harta nyan ék ipeutalo cahaya iman. Meunyoe seuring that taeu ateueh harta, dudoe, até geutanyoe akan leubeh cenderung keupada harta keutimbang keupada iman. Talo ju sinar iman nyan talo ngon sinar harta. Maka geuyue hindari, bék galak that kalon keupada harta ahli dunia. Wa qala ba'dul ulama, neupeugah lé seubahagian ulama nyang laén, "Taqlibul amwal yamussu halawatal iman." Ha, membolak-balikkan harta itu menelan ia akan manisnya iman. Tamat-mat péng, tamat-mat harta, tabolak-balik harta, artinya memiliki harta silih berganti, nyan yamussu halawatal iman, nyan akan iuet maméh iman. Karena lalo dan nikmat that bak tarasa mangat that na harta, nikmat that le péng. Nyan gara-gara tanyoe ka terlena deungon nikmat that na péng, dudoe iuet nikmat iman. Sehingga nyang istimewa bak geutanyoe dudoe adalah harta, adalah péng. Hana deuh lé keistimewaan iman. Ha, hana tham tapakoe lé. Pakon? Leumak that jih. Mangat that. Sabab teuh peue nyang hawa teuh ék tapeutrok. Peue nyang takeuneuk bloe, na ngon ju tabloe. Ho nyang takeuneuk jak, tinggai beurangkat lagée. Jadi mudah ju, nikmat that ju. Ulôn dalam lingkungan, tanyoe dihormati karena na péng, tanyoe ipeumulia, iboh yum. Jadi leumak that. Nyan saking tanyoe tanikmati that leumak le péng, dudoe han meurumpok lé nikmat. Peue kheun han meurumpok lé keunikmatan iman, han meurumpok lé leumak, kiban rasa leumak iman nyan, dudoe hana meurumpok lé, karena lalée deungon leumak harta. Wa fil khabari, dan di dalam khabar, lam hadis, "Likulli ummatin ijlan." Bagi tiap-tiap umat itu ada berhala. Bagi setiap umat nyoe na berhala masing-masing. Jadi masing-masing ureuëng syirik nyoe na berhala-berhala tersendiri. Ha. Wa ijlu hadzihil ummah ad-dinaru wad dirham. Dan bermula berhala ini umat itu dinar dan dirham. Bagi setiap umat nyoe na berhala masing-masing. Dan berhala bagi umat nyoe, peugah lé Nabi, adalah dinar dan dirham, adalah péng méuh dan péng pirak. Meunyoe umat-umat syirik awai iseumah patong, patong nyan jeuet keu berhala, berhala bagi umat nyoe adalah péng. Salah-salah ureuëng akan meuseumah péng. Peue makna meuseumah péng? Ureuëng akan dipandang bahwa yang paling bernilai dan berharga lam udeb nyoe adalah péng, sehingga jeuet keu lamiet péng. Meunyoe Allah yue beudôh, teungoh taduek bah siat teuk. Tapi meunyoe péng yue beudôh, hanjan yue ka tabeudôh. Nyoe péng. Teungoh taduek, roh meubeudôh. Teungoh taéh, meukrom tabeudôh. Tapi meunyoe Allah yue beudôh, bah siat teuk. Bah enteuk mantong, na peue upah siat teuk. Jadi, dudoe tanyoe menjadi lamiet yang menuruti kemauan péng, leumoh peungaroh tanyoe sebagai hamba Allah yang mengikuti dan menjadi lamiet lam udeb nyoe bagi Allah. Nyang keujeuet neupeugah Nabi, tiep-tiep umat nyoe na berhala masing-masing. Dan berhala bagi umat nyoe, bagi umat Muhammad nyoe, di akhir zaman nyoe adalah dinar dan dirham. Nyang keujeuet, soal dinar dan dirham, soal, peue nan jih, harta duniawi nyoe menjadi salah satu hal yang bagi Nabi nyoe neuanggap cukup serius, neuanggap serius that. Sehingga soal kemewahan-kemewahan dunia nyoe menjadi salah satu poin yang neuwasiatkan lé Rasulullah dalam wasiat terakhir Rasulullah. Watée Rasulullah keuneuk abéh umu, watée Rasulullah keuneuk wafeuet, neukeubah wasiat lé Rasulullah bak para sahabat. Neuwoe dari Uhud, neujak ziarah syuhada Uhud. Jak keudeh u Bukét Uhud, bak kuburan, bak makbarah sahabat-sahabat nyang syahid jameun lam prang Uhud. Neujak Rasulullah keunan neujak peugah-peugah haba ngon syuhada Uhud. Meunyoe neuceurita lé ahli seujarah, watée Nabi teurakhir nyan neujak u Uhud, ka mulai terkesan Nabi watée neujak u Uhud, neujak saweue syuhada-syuhada Uhud, persis lagée ureuëng keuneuk jak jiôh. Lagée geujak sampaikan kata-kata perpisahan keu syuhada Uhud. Neuwoe Nabi dari Uhud, neuwoe u Madinah. Neutamong u Masjidin Nabawi, neukumpulkan para sahabat. Neupeusapat para sahabat Nabi nan di Masjidin Nabawi. Setelah sahabat meusapat nan di Masjidin Nabawi, Nabi neuék ateueh mimbar. Neusampaikan lé Rasulullah bak para sahabat semacam wasiat terakhir Rasulullah, karena hana treb setelah peristiwa nyoe, sekitar dua boh minggu lheueh Rasulullah neusampaikan khutbah terakhir di Masjidin Nabawi, Rasulullah wafeuet neuwoe bak Allah. Nyan watée Rasulullah di Masjidin Nabawi neusampaikan khutbah tausiah, wasiat keu para sahabat, peue teuma poin nyang neusampaikan lé Nabi. Peugah lé Nabi bak para sahabat, "Hai sahabat, hai sahabat-sahabat lôn mandum, gata-gata nyoe mandum adalah ureuëng meuiman. Ureuëng nyang meuiman keu Allah dan ureuëng nyang meuiman keu Rasulullah. Lôn," peugah lé Nabi, "hana khawatir lôn sama sekali. Gata-gata nyoe akan keumbali syirik, akan keumbali taseumah beurhala seuteulah hana lôn." Hana khawatir keu Nabi keu jak seumah beurhala keumbali, keu jak kufur, jak syirik keumbali. Teutapi peue cit nyang neutakotkan lé Nabi? Nyang neukhawatirkan lé Nabi neupeugah, "Inna mafatihal ardi," sesungguhnya kunci-kunci bumi ini, kunci-kunci bumoe nyoe dengan segala kemewahan jih, nyan na bak jaroe geutanyoe. Nyang lôn khawatirkan seuteulah lôn hana, gata-gata nyoe akan sibuk taudeb lam donya bak tameureupah-reupah, takumpolkan harta-harta duniawi nyoe. Meunyoe keu soal syirik, hana ragu neu Nabi. Keu soal jak seumah patong keumbali lheueh hana Nabi, sama sekali hana ragu neu. Teutapi nyang neutakuti lé Nabi, seuteulah hana Nabi, dudoe umat nyoe akan berlomba-lomba mengumpulkan harta-harta duniawi nyoe. Pakon sampai nyan menjadi poin penting dalam wasiat terakhir Rasulullah sigohlom wafeuet? Karena memang kilauan cahaya harta nyoe cukup memukau. Indah that, meukilat-kilat that. Meunyoe salah-salah, meunyoe salah-salah, manusia nyoe akan berubah orientasi udeb dari seharus jih menjadi hamba bagi Allah, dudoe akan berubah menjadi hamba bagi harta. Pakon menjadi hamba bagi harta? Karena bak meukilat-kilat that, bak meucahaya-cahaya that, nikmat that, indah that, dudoe roh lam udeb nyoe meupeuhabéh umu, meupeuhabéh watée, meupeuhabéh pikiran dan teunaga untuk kejar keindahan-keindahan nyang memukau nyan. Maka neupeuingat beutôi lé Nabi dan nyoe menjadi poin penting dalam wasiat terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa kana aslu ijli qaumi Musa min hulyati dzahabi wal fiddati aidan." Dan adalah asal berhala kaum Musa, kaum Nabi Musa, itu daripada hulyah dzahabi wal fiddah, itu daripada hiasan-hiasan emas dan perak. Kemudian meunyoe taneuk kalon asal usul sejarah jih, kaum Nabi Musa iseumah patong, patong aneuëk leumo di padang teh. Nyan meunyoe tateliti, patong aneuëk leumo nyang iseumah lé kaum Nabi Musa di padang teh, nyan adalah patong nyang ipeugét dari hiasan-hiasan méuh dan perak. Watée geuwoe Nabi Musa dari Bukét Tur di Sinai, ban geuwoe keunan gak kalon umat geuh lheueh geujak munajah ngon Allah 40 uroe ideh di Bukét Tur, ban geuwoe ka iseumah aneuëk patong. Hai memang lam peurjalanan kan ka mulai peugah lé kaum geuh Nabi Musa. Watée lheueh geupeuseulamat kaum lé Nabi Musa, Bani Israel lé Nabi Musa dari Fir'aun, nyan lam peurjalanan ka ipeugah, "Hai Musa, nyoe geutanyoe aneh geutanyoe. Hana saban lagée gob." Pakon aneh? Ci neueu keu gob. I gob nyan watée seumumah, mandum deuh ikeue. Na patong ikeue, watée meudoá, watée meulakée, deuh ju na patong. I geutanyoe watée tameudoá hana deuh sapeue. Bak surah geutanyoe watée taseumayang hana deuh sapeue. Kon neupeugét lé sipeue-peue, walaupun geutanyoe kon taseumah nyan, taseumah jih melalui perantara nyoe. Nyan lam peurjalanan ka mulai peugah. Mawat dudoe, watée geukeubah Bani Israel nyoe lé Nabi Musa di padang teh lheueh koh laôt, ka geubah 40 uroe. Nabi Musa geuék keudeh u Bukét Tur di Sinai. Na nyang tukang kaco sidroe lam kawan. Nan geuh Musa cit. Musa Samiri nan. Si gobnyan nyang tukang usulkan gabuek dari phon kon di gobnyan. Geuwoe Nabi Musa bak geukalon ka na aneuëk patong. Umat geuh ka habéh seumah patong. Nyan patong nyang iseumah lé kaum Nabi Musa dari pane? Méuh dan perak. Peue kaitan jih méuh dan perak? Karena keindahan méuh dan perak nyoe Sehingga méuh dan perak nyoe dijadikan bahan sembahan lé kaum Nabi Musa alaihissalam. Jadi, memang latar belakang jih memang penuh dengan sejarah-sejarah kelam, latar belakang keindahan dunia nyoe. Walaupun tanyoe hana tanafikan bahwa na cit ureuëng nyang berhasil menempatkan harta-harta duniawi nyoe sebagai modal untuk geubloe syurga. Tetapi, lagée geupeugah lé Imam Ghazali likot, nyan barang langka, na, na. Tapi barang langka. Nyang le kon meunan. Nyang le ureuëng dihancurkan lé dunia nyoe, dihancurkan lé harta-harta nyoe. Wastiwa'ul mali wal ma', wadz dzahabi wal hajar, innama yutasawwaru lil anbiya alaihimussalam wal auliya. Dan bermula santeut harta dan ié, wadz dzahabi wal hajari, dan méuh dan batée, hanya saja ditasawurkan akannya bagi segala para nabi alaihimussalam dan para aulia. Harta nyoe memang hana berbahaya dasar jih, meunyoe tateu'oh pandang harta nyoe ngon beutôi. Bak soe hana berbahaya harta nyoe? Bak ureuëng nyang sanggup memandang bahwa harta dan ié nyoe hana beda, batée ngon méuh hana beda, sadum yum jih. Nyan untuk jak peusama harta ngon ié, méuh dan batée beusama dua jih. Lagée tanyoe hana gabuek ngon batée, meunan bék gabuek ngon méuh. Meulagée tanyoe hana gabuek ngon ié, meunan bék gabuek ngon harta. Nyan nyang sanggob lagée nyan hanya ureuëng-ureuëng khusus nyang na tok bak para anbiya, bak para-para nabi. Wal aulia, paleng-paleng lheueh nyan bak para wali, bak para aulia. Tsumma yatimmu lahum dzalika ba'da fadlillahi ta'ala bitulil mujahadah. Kemudian sempurna bagi mereka itu oleh demikian setelah karunia Allah dengan panjang mujahadah. Óh lheueh nyan pun, para aulia nyoe pakon sampai sanggob gobnyan geupandang bahwa batée ngon méuh nyoe sadum hareuga jih. Nyan pun kon ata treun, kon pun kon ata troh secara tiba-tiba. Para aulia dudoe gobnyan punya pandangan lagée nyan. Sehingga gobnyan han silau deungon keindahan méuh dan perak. Geupandang dan geuanggap méuh nyan saban lagée batée. Lagée yum batée meunan yum méuh. Nyan geureumpok ata nyan meunan jeuet geuh keu lagée nyan seuteulah geujalani proses mujahadah nyang cukup panjang, cukup panjang. Na nyang 40 thon dalam mujahadah baru geureumpok. 40 thon lam mujahadah. Geulawan sabe-sabe, geulawan sabe-sabe. Karena buet lawan tabiat nyoe, buet lawan karakter bawaan nyoe, nyan kon buet gampang. Umum manusia karakter bawaan jih memang suka pada keindahan-keindahan nyan. Memang galak keu harta nyan. Nyan bak jak lawan nyan kon buet mudah. I para aulia baru sanggob geulawan setelah geujalani proses mujahadah nyang cukup panjang. Hék that bak geulewati tantangan nyan. Idz kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu lid dunya. Karena adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkata ia bagi dunia. Karena Nabi neupeugah bak dunia. Neukheun bak dunia lé Nabi, "Ilaika anni," ilaika, kepadamu daripadaku. Idz kanat tatamassalu lahu bizinatiha, ketika ada ianya dunia itu membentuk, tamassul ianya dunia baginya Nabi, bizinatiha, dengan keindahannya dunia. Watée dunia ditamassul dalam bentuk yang cukup indah di hadapan Nabi, Nabi geukheun bak dunia. Peue neukheun lé Nabi bak dunia, "Ilaika anni," kepadamu dariku. Hai keindahan nyan cok keudroe keu geulantoe lôn. Peue makna jih? Makna jih Nabi neuakui bahwa dunia nyoe memang indah that dan rayeuk that potensi meunipu. Hana geupeugah hana indah dunia nyoe, teutapi Nabi neutulak hana neutuwöng. Ilaika, cok keudroe neuh keudeh. Geukheun bak dunia. Keindahan-keindahan nyan cok keudroe keudeh, hana payah keu lôn. Makna jih keindahan nyoe geuakui lé Nabi bahwa nyoe memang beutôi-beutôi indah. Hana neuk peugah hana indah. Teutapi sikap Nabi neutulak keindahan dunia nyoe supaya tidak mempengaruhi. Karena neuakui bahwa keindahan nyoe sangat rayeuk potensi bisa mempengaruhi. Meunan cit Saidina Ali, "Wa kana Aliyun karramallahu wajhah yaqulu," dan adalah Ali karramallahu wajhah itu berkata ia. Saidina Ali lagèe nyan cit neukheun bak dunia. Peue neukheun? "Ya safra, wahai yang kuning, meuh, gharri ghairi, tipu olehmu akan selainku." Neukheun bak meuh lé Saidina Ali, "Hai meuh, jak peungeuet keudeh ureueng laén bèk kapeungeuet lôn. Gharri ghairi, tipulah selainku." Peue makna jih? Makna jih meuh nyoe memang ijih potensial that. Memang ijih sangat berpotensi menipu karena jih indah that. Sehingga Saidina Ali hana neuingkari keindahan meuh nyoe dan tipu daya dari meuh nyoe. Cuman sagai, neukheun lé Saidina Ali bak meuh nyoe, "Bèk kapeungeuet lôn, kapeungeuet ureueng laén mantong." Ha. "Wa ya baidha gharri ghairi," geukheun lom bak perak, "Ya baidha, wahai yang putih, gharri ghairi, tipu olehmu selainku." Meunan cit geukheun bak perak. Pakon geukheun meunan? "Wa dzalika li istisy'arihi fi nafsihi dhuhura mabadil ightirari biha." Dan bermula demikian, itu karena rasanya Saidina Ali pada dirinya akan nampak permulaan tipu daya dengannya meuh dan perak, laula an ra'a burhana rabbih, jikalau tidak bahwa melihat ia akan dalil-dalil Tuhannya. Pakon sampai payah geukheun lagèe nyan? Jak peungeuet ureueng laén mantong, bèk kapeungeuet lôn. Peungeuet laén lôn mantong. Pakon payah geukheun lagèe nyan? Karena geurasakan lé Saidina Ali di dalam jiwa geuh nampak potensi-potensi tertipu. Meunyoe andai kata hana deuh geukalon burhan dari Tuhan, hana deuh geukalon dalil-dalil yang menunjuki kebenaran mutlak dari Allah, maka akan tertipu dengan meuh dan perak nyoe, akan tertipu dengan harta-harta nyoe. Meunyoe kon tanyoe deuh taeu teuh nyang peunteng, keubeh buet teuh nyang hana that peunteng, teuh nyang beutôi-beutôi beurharga, teuh nyang hana beurharga, meunyoe hana deuh taeu nyan ngon keubeh buet, kareuna geupeu-eu geupeuturi lé Allah, maka tanyoe akan sangat berpotensi tertipu dan terpengaruh dengan keindahan meuh dan perak, dengan keindahan harta duniawi. Wa dzalika huwal ghaniyul mutlak. Dan bermula demikian, dianya itu kaya yang mutlak. Hana butuh kepada meuh dan perak. Merasa hana butuh kepada harta duniawi nyoe, nyoe keuh nyang disebut dengan kaya nyang beutôi-beutôi kaya. Nyoe keuh kaya nyang mutlak. Idz qala alaihi salatu wassalam, karena neupeugah lé Nabi alaihi salatu wassalam. Peue neupeugah lé Nabi, "Laisal ghina an kasratil urudi." Tidak adalah kaya itu daripada banyak mata benda. Kaya nyoe, ha, neupeugah lé Nabi, kaya nyoe kon soal le benda, kon soal le harta. Tapi peue cit, innamal ghina ghinan nafsi. Hanya saja bermula kaya itu kaya jiwa. Kaya nyang biet-biet kaya kon le harta benda, tetapi kaya nyang beutôi-beutôi kaya adalah kaya jiwa. Peue makna jih? Jiwa merasa tidak butuh kepada ata nyan mandum. Nyan baru beutôi-beutôi kaya. Karena meunyoe jiwa mantong merasa butuh, nyan beugunong meuh teusajan, teutap tanyoe jeuet ureueng gasien. Padahai kana gunong meuh saboh, peureulèe saboh teuk. Kana gunong meuh saboh, peureulèe beurayeuk lom, peureulèe beuleu lom, peureulèe beugèt lom. Jadi han akan pernah selesai lam udép nyoe. Tapi nyang beutôi-beutôi kaya peue? Ghinan nafsi, ureueng nyang kaya jiwa. Memang gobnyan merasa tidak butuh kepada ata nyan. Ha, dan lagèe model Saidina Ali karramallahu wajhah nyoe, nyang keuh nyoe nyang beutôi-beutôi ureueng kaya nyang mutlak, beutôi-beutôi ureueng nyang sama sekali hana merasa butuh kepada apapun. Hana meurasa butuh keu péng, hana meurasa butuh keupada méuh dan pirak nyan mandum. Wa idz kana dzalika ba'idan, dan ketika adalah demikian itu jauh. Manakala tanyoe tarasa mandum bahwa untuk jeuet teuh lagée Saidina Ali nyan, untuk tanyoe jeuet teuh tapeusaban antara ie ngon harta, antara méuh ngon batée, untuk jeuet teuh lagée nyan ba'id, mantong jiôh that. Fa idzan, maka ketika itu, al aslah li kaffatil khalqi faqdul mali. Maka ketika itu bermula yang leubeh jroh bagi umum makhluk itu fakid harta. Manakala tanyoe gohlom ék tapeusaban antara ie ngon péng, antara ie ngon harta, antara méuh ngon batée, artinya tanyoe mantong sangat berpotensi terpengaruh dengan keindahan ata nyan mandum, maka fakid harta nyoe leubeh jroh akibat jih keu geutanyoe ketimbang tanyoe memiliki ata nyan. Wa in tasaddaqu bihi, walaupun dimeuseudeukah oleh mereka dengannya harta. Walaupun ilôn meunyoe na péng, peue teuma adak na meuseupu teuma lôn meunyoe na péng, ngon péng nyan lôn keuneuk meuseudeukah, walaupun tameuseudeukah. Wa sarrafuhu ilal khairat, dan menggunakan oleh mereka itu akannya harta kepada kebaikan. Walaupun tapakai harta nyan untuk kebaikan. Jiôh leubeh seulamat teuh hana harta ketimbang na harta. Sabab meunyoe na, nyan teuk cit ka na potensi-potensi laén. Phon sigohlom na, gét jroh reuncana teuh. Tapi jih meunyoe ka na lam jaroe, nyan eunteuk ka meutheun bak até teuh untuk tapeuteubiet. Hai adak tapeuteubiet-peuteubiet eunteuk beuna nyang tinggai. Bék mandum. Cit ka meutheun. Oh lheueh nyan eunteuk cit ka na geutanyoe keuterikatan até ngon harta nyang ka tamiliki nyan. Oh lheueh nyan tateukeudi, tacok ata nyan, tatempatkan bak keubaikan. Nyan macam itimoh eunteuk. Ladôm eunteuk tapeuteubiet di ata nyan, teutapi tapeuteubiet deungon ria. Atau tapeuteubiet, tapeuteubiet, teutapi lheueh tapeuteubiet nyoe dudoe menyebabkan ujub. Meunyoe hana tapeuteubiet, cit ka kriet. Tapi tapeuteubiet pun mantong na risiko. Maka nyang leubeh seulamat adalah faqdul mal. Sehingga gasien nyoe jiôh leubeh seulamat daripada na harta, walaupun untuk tameuseudeukah, walaupun tapakai untuk keubaikan. Pakon meunan? Li'annahum la yanfakkuna fil qudrah 'alal mal an unsin bid dunya wa tamattu'in bil qudrati 'alaiha. Karena bahwa sungguh mereka itu umum makhluk, itu tidak terlepaslah mereka pada kuasa di ateueh harta daripada berjinak-jinak dengan dunia. Meunyoe ka na péng, nyan geutanyoe sulit that talepaskan diri daripada jinak até ngon péng. Jinak até ngon harta. Cit jinak keudroe. Ha, meuri ju nyaman jiwa teuh ngon harta nyoe. Nyaman jiwa taju ngon péng. Wa tamattu'in bil qudrati 'alaiha, dan tamattu' dan bersenang-senang dengan kuasa di ateuehnya harta, di ateuehnya dunia. Oh lheueh nyan geutanyoe akan tamattu', akan tanyoe menikmati that saat tanyoe mampu tahasilkan. Nyan meunyoe tamita, ban tausaha, na, nyan tamattu', nyan akan jiwa tanyoe akan meurasa keubahgiaan nyang hana teungoh peugah. Watée na. Talo keupuasan jiwa teuh saat roh lam keubaikan deungon watée meurumpok harta watée takejar. Di tamita, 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 geudam ka na. Nyan watée ka na, hana meuné iteubiet tamattu'. Hana meuné iteubiet keubahgiaan, keupuasan batin dan seterusnya. Watée ka na, dudoe tanyoe ka terikat até deungon tanyoe, ka jinak dudoe deungon dunia. Wastisy'ari rahatin fi badzliha, dan istisy'ar rahah, dan merasakan Rahah merasakan kebahagiaan fi badliha, pada memberinya dunia. Oh, lian lom pengaruh jih. Yang pertama, dengan watée kana tanyoe akan terikat até ngon péng. Watée berhasil tahasilkan péng akan itimoh kebahagiaan. Nyang keulhée akan itimoh rahah, akan itimoh kebahagiaan saat tanyoe memberikan uang, saat tapeuteubiet péng. Beutôi ureuëng seunang shopping kan? Watée tameubloe sesuatu jih ka hana meuné jih bahagia keudroe, padahai péng teubiet, tetapi bahagia ada cit walaupun péng teubiet. Ha, wa kullu dzalika yurisul insa bihadzal alam. Dan bermula tiap-tiap demikian, itu mewarisi ia akan jinak-jinak dengan ini alam. Meunyoe tanyoe ka merasa terikat jiwa dengan harta, merasa puas dan merasa bahagia saat memiliki harta, saat menggunakan harta, saat memanfaatkan harta, nyan tanda bahwa tanyoe telah merasa jinak dengan alam nyoe. Ka merasa jinak tanyoe dengan alam. Wa biqadri ma ya'nasul abdu bid dunya yastauhisyu minal akhirah. Dan dengan kadar barang yang berjinak-jinak oleh seorang hamba dengan dunia, niscaya semakin jiôh ia daripada akhirat. Tanyoe semakin merasa nikmat dengan dunia, merasa dekat dan terikat dengan dunia, maka sejauh mana tanyoe merasa terikat dengan dunia, maka sejauh itu pula tanyoe menjauh dari akhirat, kleuet dari akhirat. Meunyoe terikat ngon donya, nyan kleuet ngon akhirat. Semakin terikat ngon donya, semakin kleuet ngon akhirat, semakin jiôh ngon akhirat. Ha. Wa biqadri ma ya'nasu bi sifatin min sifatiha, siwa sifatil ma'rifah billah, yastauhisyu minallah wa min hubbi. Dan dengan kadar barang yang berjinak ia dengan sifat daripada sifatnya alam selain sifat ma'rifah dengan Allah, niscaya yastauhisyu, liar ia daripada Allah, wa min hubbi, dan daripada mencintai Allah. Semakin tanyoe merasa jinak dengan sifat-sifat duniawi nyoe, dengan kenikmatan memiliki, dengan kepuasan menghasilkan, dengan kebahagiaan saat tabelanjakan, tabloe nyoe, tabloe jih, tajok keunoe, tajok keudeh, nyan sejauh tanyoe tanikmati dan merasa dekat dengan ata nyan, di alam nyoe, di dunia nyoe, ateueh nama kon tanyoe tanikmati makrifah dengan Allah, maka tanyoe pasti jiôh daripada Allah dan daripada mencintai Allah. Miseu contoh taeu, tanyoe nyang ka berjinak hati dengan uang, dengan péng. Nyan pasti péng saja teuingat. Keu péng saja. Nyan watée teuingat teuka ata nyan, hana keuseumpatan bagi tanyoe meungingat Allah. Sehingga taeu teuk, geutanyoe dari tabeudôh éh sampai ngon taéh keumbali dumna le na taingat Allah. Peue teuma nyang leubeh le lam pikeran teuh? Lam pikeran tanyoe leubeh didominasi teuntang keuhidupan nyoe. Teuntang keubutuhan-keubutuhan keuhidupan dan fasilitas nyang tabutuhkan lam keuhidupan, teuntang keunikmatan, keupuasan dalam menikmati keuhidupan nyoe. Nyan nyang didominasi. Jadi, seumaken punoh ngon ata nyan, seumaken han leuet tanyoe meungingat Allah dan mencintai Allah. Sabab geutanyoe jih, jiwa geutanyoe nyoe jih lagée glah, lagée glah kosong. Meunyoe lam glah nyan tapasoe ie, dumna leuet tapasoe minyeuk, teugantung dumna tapasoe ie. Meunyoe punoh tapasoe ie, nyan han leuet minyeuk. Meunyoe sikhan tapasoe ie, sikhan leuet minyeuk. Meunyoe leubeh le tapasoe ie, leubeh dit leuet minyeuk. Meunyoe le tapasoe minyeuk, leubeh dit leuet ie. Seumaken tanyoe menikmati harta nyoe, maka seumaken jiôh tanyoe dari menikmati makrifah Allah. Seumaken terikat tanyoe deungon harta nyoe, deungon dunia nyoe, maka seumaken kleuet dan jiôh tanyoe dari Allah. Wa mahma inqata'at asbabul unsi bid dunya, dan manakala putuhlah segala sebab-sebab jinak dengan dunia. Cuman meunyoe geutanyoe lam taudeb nyoe hana sebab-sebab untuk tanyoe terikat dengan dunia. Meuseu taneuk nikmati harta. Kiban cara taneuk nikmati harta meunyoe geutanyoe meuharta teuh tan? Taneuk rasa mangat that, laloe teuh ngon mangat that lé péng. Nyan han tareumpok rasa ata nyan meunyoe geutanyoe hana pernah tamiliki péng. Nyan saat sebab-sebab berjinak dengan dunia nyoe hana bak geutanyoe, nyan tajafil qalbi anid dunya wa zahratiha. Niscaya kosonglah hati daripada dunia dan daripada keindahannya dunia. Saat tanyoe hana berjinak-jinak dengan dunia, até geutanyoe, artinya jiwa geutanyoe nyoe akan kosong daripada dunia dengan segala keindahannya. Wal qalbu idza tajafa amma siwallah, dan bermula hati apabila kosong ia daripada barang selain Allah. Até nyoe, saat até nyoe kosong dari selain Allah. Wa kana mu'minan billah, padahal ada ia itu ureuëng nyang beriman dengan Allah. Sidroe ureuëng nyang beriman, saat até geuhnyan kosong daripada selain Allah, nyan insarafa la mahalata ilallah, niscaya berpaling ianya hati tiada mustahil kepada Allah. Saat kosong até nyoe dari peue laén, dari selain Allah, meunyoe tanyoe ureuëng beriman, pasti até tanyoe akan terisi dengan Allah. Saat até tanyoe hana taingat peue laén, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman, nyang mengisi até nyoe pasti mengingat Allah. Saat hana taingat peue laén. Idz la yutasawwaru qalbun farighun, karena tidak ditasawurkan akan até nyang kosong. Sebab até nyoe hana mungkin kosong. Meunyoe hana taingat selain Allah, meunyoe geutanyoe ureuëng beriman pasti mengingat Allah. Teuka keudroe ingatan untuk mengingat Allah nyan trok keudroe. Tetapi meunyoe taingat peue laén, tuwoe teuh keu Allah. Meunyoe kosong dari mengingat peue laén, tanyoe ureuëng beriman terisi, pasti terisi dengan mengingat Allah. Hana mungkin até nyoe kosong, hana cerita sebab até nyoe kosong. Wa laisa fil wujud illallah ta'ala wa ghairuh, dan tidak adalah di dalam kenyataan kecuali Allah dan selain Allah. Até nyoe hana istilah kosong. Yang wujud dalam kenyataan dua macam, Allah dan selain Allah. Faman aqbala ala ghairih, maka bermula siman yang menghadap ia di ateueh selainnya Allah, faqad tajafa anhu, maka sungguh kosong ia daripadanya Allah. Lam kenyataan nyoe, lam wujud, yang wujud dalam kenyataan nyoe dua macam, Allah dan selain Allah. Até hamba, até manusia yang menghadap kepada selain Allah, nyan até nyan akan kosong dari Allah. Até yang terisi dengan selain Allah, nyan pasti kosong dari mengingat Allah. Wa man aqbala alaihi tajafa an ghairih. Dan bermula siman yang menghadap ia di ateuehnya Allah, tajafa an ghairih, niscaya kosong ia daripada selainnya Allah. Soe nyang mengingat Allah, até nyang mengingat Allah, nyan pasti até nyan akan melupakan yang lain. Meunyoe taingat nyang laén, tuwoe keu Allah. Meunyoe taingat Allah, maka hana teumpat bagi nyang laén. Wa yakunu iqbaluhu ala ahadihima biqadri tajafihi anil akhar. Dan adalah iqbalnya hati di ateueh salah satu keduanya, itu dengan kadar kosongnya hati daripada yang lain. Dumna lam até tanyoe teuingat keu Allah, dumna keukosongan até nyoe dari meungingat nyang laén. Dumna até tanyoe nyoe, peurasaan tanyoe nyoe menikmati cinta keu Allah, dumna peurasaan nyoe kosong dari menikmati dan mencintai selain Allah. Dum nyang kosong dumnan. Wa qurbuhu min ahadihima biqadri bu'dihi minal akhar. Dan bermula dekatnya seseorang daripada salah satu keduanya, itu dengan ukuran jiôhnya seseorang dari yang lain. Lam udeb nyoe dumna toe tanyoe ngon Allah, tergantung dumna jiôh geutanyoe daripada dunia nyoe. Seumaken toe geutanyoe ngon dunia, seumaken jiôh tanyoe ngon Allah. Seumaken jiôh tanyoe dari dunia, nyan tanda seumaken toe tanyoe ngon Allah. Nyan ka ukoran droe jih. Wa masalahuma masalal masyriqi wal maghrib. Dan neuboh contoh ia akan keduanya, akan contoh masyriq dan maghrib. Antara Allah deungon dunia nyoe umpama jih lagée umpama timu ngon barat. Fa innahuma jihatani, maka bahwa sungguh keduanya itu dua boh arah. Timu ngon barat nyoe dua arah yang berbeda, yang berlawanan. Fal mutaraddidu bainahuma biqadri ma yaqrubu min ahadihima yab'adu anil akhar. Maka orang yang bolak-balik di antara keduanya, timu dan barat, dengan kadar barang yang dekat ia daripada salah satu keduanya, jauh ia dari yang lain. Lagée timu ngon barat. Ureuëng nyang jak-jak antara timu ngon barat, dumna toe geuh ngon timu. Nyan ukoran dumna jiôh ngon barat. Dumna toe geuh u barat, dumna jiôh ngon timu. Meunyoe geujak seumaken toe ngon barat, nyan otomatis asai seumaken toe ngon barat, seumaken jiôh ngon timu. Seumaken toe ngon timu, otomatis seumaken jiôh ngon barat. Watée tapeugah seumaken jiôh ngon barat, tanda seumaken toe ngon timu. Watée tapeugah seumaken jiôh ngon timu, tanda seumaken toe ngon barat. Meunan kheueh manusia nyoe. Seumaken jiôh, seumaken toe ngon Allah, nyan tanda seumaken jiôh ngon dunia. Seumaken toe ngon dunia, tanda seumaken jiôh ngon Allah. Hana mungken tajak peugah, sidroe ureuëng ngon barat pih toe, ngon timu pih toe. Nyan hana mungken. Pane na ceurita jih toe ngon mandua. Hai ngon timu toe sit lôn, ngon barat pih toe. Nyan hana mungken. Hai lôn keu dunia nyoe hai galak ku sit, keu Allah cinta ku sit. Nyan hana mungken. Dumna tacinta keu Allah pasti. Nyang teusisa nyan baru untuk dunia. Meunan cit, dumna tacintai dunia nyoe, sisa nyan baru cinta keu Allah. Ha. Fa ainu hubbid dunya huwa ainu bughdillah. Maka diri mencintai dunia, dianya itu diri marah Allah. Sejauh mana tanyoe tacintai dunia, maka dumnan kheueh beungéh Allah keu tanyoe. Dumnan kheueh keumarahan Allah. Maka, fayambaghi ayyakuna matma'u nadril arif qalbuh fi uzubihi anid dunya wa unsihi biha. Maka sepatutlah bahwa adalah ketamakan melihat seorang arif itu hatinya pada isinya hati daripadanya dunia dan jinaknya hati dengannya dunia. Maka oleh karena demikian, ureuëng-ureuëng nyang arif nyoe, ureuëng nyoe seulalu nyang utama that geukalon sabe até geuh. Jadi, nyang utama that geupeurhatikan adalah perasaan dan jiwa geuh. Geukalon, dumna jiwa nyoe terisi dengan dunia, dumna jiwa nyoe merasa terikat, merasa dekat dengan dunia. Fa idzan faddalal faqra, fa idzan fadlul faqiri wal ghaniyyi bihasabi ta'alluqi qalbaihima bil mali faqat. Maka ketika itu, bermula kelebihan ureuëng fakir dan ureuëng kaya itu dengan sekira-kira tersangkut hati keduanya dengan harta mantong-mantong. Maka dudoe, kelebihan ureuëng fakir dan ureuëng kaya nyoe tauko dari dumna terikat até ureuëng kaya dan ureuëng gasien ngon harta. Dumna terikat até. Seumaken terikat até, tanda seumaken jiôh ngon Allah. Seumaken hana terikat até ngon harta, maka tanda seumaken toe ngon Allah. Jadi, gét kaya, peue gét gasien, ukoran jih dumna terikat até ngon harta. Fa in tasawaya fihi, tasawat darajatuhuma. Maka jika samalah keduanya padanya terikat hati, niscaya samalah derajat keduanya. Meunyoe sadum, antara ureuëng gasien ngon ureuëng kaya sadum. Nyang gasien pih dumnan terikat até ngon dunia, walaupun gobnyan tan sapeue na geuh, i ureuëng kaya pih dumnan. Meunyoe sadum, nyan tanda sama derajat dua geuh. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya hana leubeh, tanteut dua geuh, sama derajat. Illa anna hadza mulzimu qadamin, illa anna hadza muzillatu qadamin wa maudhi'u ghururin. Kecuali bahwa sungguh ini itu tempat, peue nyan, meusireuk gaki, wa maudhi'u ghururin, dan tempat ghurur. Meunyoe antara ureuëng gasien dan ureuëng kaya nyoe sadum lam terikat até ngon harta. I ureuëng kaya pih nyan saja lam pikeran geuh. I ureuëng gasien pih hana brek, nyan saja lam pikeran geuh. I nyang gasien nyan saja lam pikeran bak geupike dari hana keuban cara beuna. I ureuëng kaya nyan harta saja lam pikeran bak geupike nyoe nyang kana nyoe keuban cara bék yue lé, bék gadoh-gadoh. Meunyoe na beumeutamah. Até tanteut. Meunyoe wéwen mandua geuwéwen gata nyan. Man sidroe wéwen kiban cara beuna, sidroe wéwen kiban cara bék sampai hana. Nyang galom na kiban cara beuna, nyang kana kiban cara bék sampai hana. Beda-beda sagai. Tetapi óh tauko lam perasaan, óh tauko lam até santeut, santeut dua geuh terikat dengan harta. Nyan berarti santeut posisi dua geuh lam pandangan Allah. Santeut derajat dua geuh lam pandangan Allah. Cuman sagai beda jih meunoe. Derajat dua geuh santeut. Tetapi ureuëng kaya nyoe nyan persis lagée ureuëng bak jalan nyang i gobnyan na potensi keu tertipu dan keu meusireuk. Pakon meunan? Fa innal ghani rubbama yadhunnu annahu munqati'ul qalbi anil mal. Karena bahwa sungguh orang kaya kadang-kadang isangka ia bahwa sungguhnya itu yang terputus hati dari harta. Tetapi bak kaya nyoe, nyoe inoe, potensi tertipu deh. Potensi meusireuk. Peujeuet, sabab kadang-kadang tanyoe saat kaya, kadang-kadang roh tasangka droe teuh hana terikat lé ngon harta. Sabab nyang deuh sibok ngon harta nyoe, nyang deuh ka ureuëng gasien. Hai apoh-apah ngon harta, nyang deuh ureuëng gasien. Ureuëng kaya nyoe meurasa geuh hana that terikat, lôn hana that bubu. Hana terikat lôn ngon harta. Adak na lôn hana that terikat. Nyan bak meurasa tanyoe hana terikat dengan harta, nyan adalah gurur, tertipu. Dan sering tanyoe meurasa lagée nyan. Wa yakunu hubbuhu dafinan fi batinih wa huwa la yash'aru bih. Dan adalah cintanya orang kaya itu yang tertanam di dalam batinnya, padahal dianya tidak tahu ia dengannya. Tanyoe nyang kaya, saat tanyoe kaya, kadang-kadang tanyoe meurasa hana terikat ngon harta. Hana terikat deuh. Padahai keubeue buet kon hana terikat, keucintaan tanyoe pada harta nyoe meutanom lam jiwa teuh, teutapi hana tateupeue na i dalam. Tapike hana terikat, padahai kon hana terikat, na hana ibeudôh i dalam. Persis lagée ureuëng meujén, na jén i dalam. Mah hana ibeudôh sagai, tinggai hana meuri. Wa innama yash'aru bihi idza faqadah. Dan hanya saja mengetahui ia dengannya cinta harta idza faqadah, apabila fakir ia akannya. Pajan barô tateupeue na ngon hana i dalam, watée gadôh. Nyoe teungoh na péng, hana terikat. Ilôn meutingat utang, walaupun na péng empat langkeh, na péng di rumoh meutingat utang keu péng. Hai hana tingat teuh. Kon hana tingat, tingat nyan ka meutanom. Pajan tateupeue tingat ngon hana tingat, ci ka watée gadôh. Langsong ratut teuh watée gadôh. Langsong tapeugah haba sigoe tateupeue. Gah buet teuh kon lé. Nyan tanda kon hana terikat ngon harta. Hana deuh lom jih. Karena galom na seubab teuh. Ci keu beugitu gadôh akan ibeudôh keuterikatan até ngon harta. Ban ka gadôh nyan bu-bu ju hana mangat tapajoh. Nyan teungeut-teungeut ju hana mangat watée taéh. Hai bunoe tapeugah hana terikat, tapi watée gadôh susah talé salam. Maka falyajrib nafsah bitafriqih. Maka hendak mencoba ia akan dirinya bitafriqihi, dengan tafriknya harta. Meunyoe takeuneuk coba diri tanyoe, taneuk uji droe, lôn na terikat ngon harta atawa han, aci pisahkan kepemilikan tanyoe dari harta. Ci cok harta nyan jadikan jih sebagai milék ureuëng laén, jok keu ureuëng laén. Ci cok. Ci taeu. Na meuri meukhot-khot teuh. Bang, nyoe geutanyoe hantom nyan teuh tasuet, nyan meukhot-khot jaroe teuh. Ci tes. Au idza suriqa minhu, atau jika dicurikan daripadanya, atau teugadôh, ci peutheun sigoe, ci taeu sigoe. Tuk tauji droe teuh, na teuka buan na teugadôh kiban peurasaan teuh. Padum treb teuingat teuh. Padum treb mé-mé até teuh. Fa in wajada li qalbihi ilaihi iltifatan, maka jika mendapati ia bagi hatinya kepadanya harta itu iltifat, falya'lam annahu kana maghruran, maka hendak mengetahui bahwa sungguhnya ada ia itu yang tertipu. Meunyoe watée gadôh harta dari kepemilikan tanyoe, ka tajok keu gob, atau ka kon hana tajok, ka icu, atau ka rhot, até tanyoe meunyoe tadapati saat lagée nyan, até tanyoe teuingat-ingat sabe keu ata ka gadôh nyan. Teuingat-ingat sabe keu ata nyang ka tajok nyan, keu ata nyang ka icu nyan, nyan tanda tanyoe maghrur, tanda tanyoe tertipu, tanda tanyoe menipu diri sendiri. Bak jak peugah bunoe, bak jak rasa droe bunoe hana terikat deungon dunia nyan, nyan adalah menipu diri sendiri. Karena keubeh buet tanyoe terikat até ngon ata nyan. Cuma hana deuh terikat karena ata nyan mantong sajan teuh. Keu bukti jih watée dudoe gadôh, rupanya sibok teuh. Até tanyoe sulit that untuk melupakan ata nyoe. Fakam min rajulin ba'a sariyatin lah. Maka betapa banyak daripada laki-laki yang menjual ia akan lamit baginya, lidhannihi annahu munqati'ul qalbi anha, karena sangkanya seseorang bahwa sungguhnya seseorang itu yang putus hati daripadanya. Padum na le ureuëng, nyoe ceurita miseue contoh ureuëng jameun na lamiet geuh. Padum na le ureuëng geupeubloe lamiet geuh karena geurasa geuh hana terikat that ngon lamiet nyan. Geubeudôh geupeubloe teuk. Alah kupeue teulom. Hana peureulée, hana terikat that, adak hana jih, hana bupu. Fa ba'da luzumil bai' wa taslimil jariyah, ishta'alat min qalbihin nar. Maka setelah lazim jual dan seurah lamiet, niscaya menyala dari hatinya oleh api. Dudoe lheueh ka nyang ka geupeubloe keudeh, hana that terikat nyoe. Padum na le ureuëng lheueh geupeubloe, ka lheueh geujok lamiet-lamiet nyang keu gob, ka ipuwoe keudeh rumoh gob, enteuk malam meutan teungeut geuh. Teuingat-ingat, teuingat-ingat nyang bu-bu joh hana mangat, geupajoh teungeut-teungeut joh hana mangat. Nyan bunoe yoh gohlom peubloe, takira droe teuh hana terikat ngon lamiet nyan. Lheueh tapeubloe, rupanya han teungeut teumalam. Nyan watée han teungeut teumalam, watée nyan peurasaan terganggu deungon keuhilangan lamiet nyoe, tanda tanyoe terikat até ngon lamiet nyoe, walaupun saat jih na sajan teuh tanyoe hana meurasa terikat. Tapi bukti jih watée gadôh tanyoe dirasakan kehilangan lé perasaan dan jiwa. Allati kanat mustaqinnatan fihi. Daripada hatinya akan api, allati yang ada ia itu tetap, menetap ia di dalamnya hati. Nyan lagée takeubah nge lam até teuh. Nya, tutong teuh, tapét hai tem teupét teuh. Maka fatahaqqaq idzan annahu kana maghruran. Maka pastilah ketika itu bahwa sungguhnya seseorang ada ia itu yang tertipu. Nyan tanda merasa tanyoe hana terikat, nyan adalah tertipu, adalah menipu diri sendiri. Nyan gét tapeungeut droe-droe teuh. Teuingat-ingat, teuingat-ingat, teuingat-ingat teuh. Pakon teuingat-ingat? Karena tanyoe ka berpisah dengan sesuatu yang tacintai. Hanya saja saat mantong tamiliki, tanyoe taanggap tanyoe hana tacintai. Dan efek paling brat jih, efek paling serius, nyoe geupeugah tanyoe lé Imam Ghazali. Ha, efek paling serius jih adalah saat tanyoe akan berpisah untuk selama-lamanya dari harta nyoe. Watée tateupeue droe teuh, tanyoe takeuneuk woe keudeh u akhirat, taneuk woe keudeh bak Allah. Han sanggob perasaan yang mencintai dunia nyoe untuk meninggalkan dunia. Tajak, ka taneuk jak keudeh, ka tabeurangkat keudeh, tapi até tanyoe teuingat teuka tanyoe. Lagée ureuëng peubloe lamiet bunoe, lheueh geupeubloe, dudoe ka teuingat geuh. Meunan kheueh ureuëng watée geulangkah geutamong u akhirat, até geuh nyan teuingat keunoe. Melangkah ke akhirat, dengan hati mengingat dunia, nyan adalah bahagian daripada su'ul khatimah. Ha, jadi, inoe keuh berbahaya bagi tanyoe nyang mencintai dunia. Wa annal isyqa mustakinnan fil fuadi istikanan nari tahtar rimad. Dan bahwa sungguh kerinduan itu menetap ia di dalam hati akan sebagai menetap apui tahtar rimad, di bawah abée dapu. Nyan meungeue. Lagée ngeue iyup abée dapu, watée taeu i ateueh tapike han lé tutong. Watée tabloh angoh aki teuh, luyak aki teuh. Nyan lagée ngeue nyan, kerinduan kepada dunia nyoe lagée ngeue. Ha, peue kheun lagée tabak pabrik nyang kana, watée taeu i ateueh tapike hana peue-peue. Watée tabloh nyan hanjeuet tueng teuh. Meunan keuh ureuëng nyang menyimpan rasa cinta keu dunia dan harta nyoe lam até. Nyan jih meungeue meudeh. Wa hadza halu kullil aghnia, dan bermula ini itu kondisi tiap-tiap orang kaya, illal anbiya wal auliya, kecuali para nabi dan para aulia. Meunan keuh kondisi umum ureuëng kaya. Peue kondisi umum ureuëng kaya? Mereka terikat dengan dunia, tetapi saat dunia nyoe mantong na sajan, merasa tidak terikat. Tetapi keubeue buet terikat. Wa idza kana dzalika muhalan au ba'idan, fal natlaq al qaula bi annal faqra aslah li khaffatil khalqi wa afdal. Dan ketika adalah demikian, itu mustahil atau jauh, maka hendak kami itlakkan akan perkataan dengan bahwa sungguh fakir itu lebih jroh bagi umum makhluk dan lebih afdal. Jadi, karena kondisi lagée nyan, kondisi keterikatan dengan dunia nyoe sangat tinggi bagi ureuëng kaya, potensi jih sangat tinggi, walaupun lam perasaan teuh merasa tidak terikat, maka Imam Ghazali mengingat kepada umum manusia lagée nyan, geukeuneuk sampaikan satu pendapat bahwa fakir leubeh jroh akibat jih bagi umum makhluk dan fakir nyoe leubeh afdal bagi umum makhluk. Pakon geupeugah umum makhluk? Karena memang na nyang berbeda, na nyang kon lagée nyan, tetapi nyan barang nyang langka. Ban. Jadi leubeh jroh dan leubeh gét. Leubeh jroh akibat jih. Nah, han meunyoe keu ceurita mangat udeb, keu nikmat that bak taudeb, mangat that jai péng, mangat that le harta. Hai kiban mangat taudeb le harta. Dumpeue ék tapeunuhi, tanyoe menjadi terpandang dan seterusnya. Tetapi keselamatan akhirat soe leubeh selamat, leubeh selamat gasien ketimbang kaya. Artinya, menghadapi gasien nyoe leubeh gampang. Walaupun kon berarti ureuëng kaya nyoe ka mandum binasa. Tetapi, menghadapi kaya ngon menghadapi gasien, jiôh leubeh mangat menghadapi gasien untuk selamat uroe akhirat ketimbang menghadapi kaya. Tetapi na cit selamat ureuëng kaya ketimbang ureuëng gasien. Persis lagée meulangue. Meunyoe hana tamé sapeue, nyan leubeh rayeuk keu seulamat takoh krueng, takoh laôt, tameulangue. Ketimbang ngon ureuëng mé barang. Tetapi kon seulamanya ureuëng mé barang nyoe ka pasti ceulaka lam laôt, ureuëng hana mé barang ka pasti seulamat. Kadang ureuëng hana barang, kan memang sapeue tan barang, mang geumeulangue gai hanjeuet. Mampu hana barang teuma, nyan hanjeuet meulangue. Ureuëng jéh walaupun geuhon geumé barang, tapi ahli that bak meulangue. Nyoe ureuëng jéh nyang seulamat, ureuëng nyoe dudoe nyang binasa. Tetapi umum jih, meunyoe bicara secara umum, soe rayeuk kemungkinan seulamat ureuëng hana barang ketimbang ngon ureuëng mé barang? Secara umum, leubeh rayeuk kemungkinan seulamat ureuëng hana mé barang ketimbang ngon ureuëng mé barang. Nya lagée nyan kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi marji wal ma'ab.